o tuisani tui belai no keprap tini ang kaisa no omo rambodro parung khai jaga eba omo hai dumbur ban khejak belai no keprap gana abno ang norokno phunongna thang tongo omo tui som hai keprap iko nai di tui omo tui sabotok tabuk tui ranjak jorani bagi asik sijak liya obo ekdom som hai o tuisani tui omorok jotono tui test khlainai nai dol rok ang lagi ko poito khlaya omo takok nung bahai saideman o tui bufrun simi keprap ang saimania boisaman la khnala ha gobang mano haiphono tini kan sakbai thangno ang bo nainai mani abo ko boino songhai kepra mano tabuk nung o tui oron tui no nung slak dinai kha langnai ka ang tak slagi phunungnai badi ekdom kepra belai hambai obo tuisa jagan bung tuma hunga rambodro tuisa মানে তীর্থমুখ লাইসাই ফাইদ্রপ রয়সারে লামা ban yapangbai yang ban yapangbai ban yapangbai তীর্থমুখ gönai kesani tuisa abo obo belai no som hai সম্পূর্ণ som no baksa oro hukjanai rok baksa oro hukjanai rok som to bujak yang khe oro ni tui no nawi muyo ruwi nai jafu keprap da keprap ekdom pang amo wana ma sinsa o tui omo sara bosor no haimang no keprap oro ni tui onek jaga ang test khaika o yang sakani simi ang test khlai phaika belai no keprap ke obo ke horsung yang busu ayang busugo ke tuisi horchungu niknawo abo sawo to sung sogoi maniako chini gari ko abo aini jaga ko test khainai kisme phadi dorte kaisa nai nai pidor lepada pap oke to idu fresh ekdom mane kisme kai sang test phadi nai jor test khai nai di pri hote kepra orte pap na ora mui rok tai soro nang ya oro huk khlaine rok mui som tu ya oro ni tui bai no lui nai som or tui no lui se mui song chao ni salai ke abo belai no wana ma simsa oro jara picnic chanai rok borok som toi pheya orni tui luma baino som mui thik ni thangan bangai no oro sa khaya borok hi chung tabo phununai ni ro no teibo oro daga sungta lai phaigo oro sungta mani gonu borok som toi pheya som paya nai orni bai no sagai borok kaha ke thangmano কোনো রোগী রক মানজা গিয়া বাহাই রক কোনো অসুবিধা গিয়াবলা না তুই কেপ্রাপ নি বাং অরদা কোনো জীবাণু হুমা রক বরক টংই মাইয়া আমার রকে থাপা না বরক পিকনিক চাই থাংলাই মানি apabu sadarno hayam pathorsi পাথর ketang tungtung হামবাই जों তাবু ফিরকনা নাইলাই তংখা আসুকনো যতনো অম সারা ত্রিপুরাও যত বরকনো নাইনা মুসুনো রক ফাইমানো তে টেস্ট খ্লাই নাই ফাইমানো হামবাই